Hello, mari kijing song sreng di day neng man nai hunmani bising tui kok thaisa thainai banyo sewai sukrubui sawui khenari wanu je borok srengnani musungnai bo asukno elem kobang ungnai je borok srengnani musungya bo asuk elem kurui ungnai jora jorao pomohai bo ungo bunyo nugui srengmani elenyo sasugo tamani hunmale baithang deramani bisingtui srengnani thangke kebemo kotor ungui mano aboni bagino rang ajithani bo srengmung belanyo nangsugo romdi political khlaithani hoda tisathani hukum tisathani dofano tisarithani gobangku dalbidal samrogo srengmung belanyo nangsukmani srengmung tongkese baithang hamkrani lamano sinui mannai tei klaibo mannai o hayungo ungkha srengmungni khor aboni bagui jeng o hayungo tongsak srengmung asukno dalbidal mannai tei klaibo mannai phiaba baithangno soi lama tisaui tlangnani hinkhe dalbidal srengmung bai baithangno tisaui mannai abo hai srengmung neng srengmani nangnai eba khe abo hai samung mui khlainani nangnai phia hamya srengmungya srengmung ungkha chapru nungpru wngthani beraithani kok sathani abo hai gobangku dalbidal srengmung bai sak baithangno thinangni bagui hamkrani bagui hoja tei tiyar banglani nango aboni bagino jeng o sengsaro bwthang tongsak lama tongsak srengmani bisingtwio thangnani lama ma swnamnai hake jeng sini thinangno teibo kuchugo tisaui tlangui thangmannai hambai kwplai tipasa kwplai Bharat।